Bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokero umurobiri ukubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokero ya Bible. Ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomenya ona yaiteire mwanchu murigereria nande na kwariganirie imeyo muroberio kurukwa na yaiteire no muroberio tugutarira abaminto gusiengima iri basangana intwe na gotoerera mange ng'anarari aya baiteire asamagima abo nimetekero monto nkaga abo gosorio ndigereretie nobwata mang'ana ari ogwetera sobugima bwao oraganye gusangamo na inche gusangamo na intwe rero iga nagutarire goika ase e constituency ya Nyaribari Masaba ward ya Masimba asinkumirana noyomo gusasinkumirana noyo minto uyo orantebia mange igoro y'umuganoye ng'anarari ari aiteire tiga tusanga sobwamo weterere tunyare ko batokwimanya na wesemia mange igoro y'obugimo botomenyete asenjere yomo guseyende nchengo kore taru moroberio yoiga ona yaiteire nigo nkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Mbiamana sana oyo minta sokonyora chingaki nanda sugutwanchira goika asenka ya inogi gaiga egarora sangana intwe abere gusatatu ono asubwango nintagete oramanyia omurigererio lyo korigerero tikorusiko garia ngana kyokorokwa nande gaiga ngaitore kugutumeke kamereri ngo asubangora ningambi ya mono sana soko ngari bageriga njomwa je gotutarira gaiga njasa marita ngongoro kusisiria nyanja mondi eki ase Masimba ga kwod. Okay. Ninje gongi boire kuruenga ya yo mugaka Daniel Ondieki ari ase mayeri goma. Nabona ajete school ngasoma kana go. Kare ngore ase familia. Igondo umwana okra osaba. Tuarenge minta abana 12 no yomo. Bono nje nabongine tasobo kinagete. Nabonjete school ngasoma primary bitija. Gande secondary bitija. Nabona akorete ku. Secondary primary ngai wasope. Nana somete bitija. Kero gusoma kuruiga michando kiri gweterete kero rumwana umeteriri tore school yo boroso mangana na mange to gwetera buna abana banyaruka ayi kero kende gusoma kwao mangana ke gweterete gutira mbako gakora standard 8 andi mwaka ki onyorete wakorete standard 8 nabona asomete nabo yarenge getire kenene ekora yuri bane mbare kwinyara Chibese na bajya redukari tware twakurwa fiti fees ne chibese yaba watchman ne chibese chinge tware kutora se school lakini naona kwa nasari kunaira ne school nasari kuna ne school lakini naona kuleta matema na class 8 na bana kule iko yani sobo ngingo asomera to bakongu na bana ba umugusito manyete chinyomba chinyinge ndo kunyara ye naona asomera to bakongu ekarantu abwate kende tata tarengi muntu kunyara na mama tare kunyara aso mai mwaka kiyo kurete class 9 ona kurete class 9 1998 kale tukwara lile chungu lakini wakora kana mwana masinini kale na kurete bona alafu secondary ngayo somete secondary konjete St Cyprian bitija naona somete korunga koro mwaka na ndio bajana getiro sana abona areko anda ngoseliku naenda ngoseliku lakini umusana abona kurete form 4 anda kona yetete nabona bwate C+. Kai congratulations. C+ ne grade ki ali bikara gangoro munyagitari nyembona ne grade ki mpaka bono kero kende kero wakora form 4 ngai wachite nochete na korete form 4 mwako 2005 tena koranga genda Kericho Kericho naona berete nkabango na kurigi barwe bike Kericho ambo mukwagenda Kiricha ne kase nigete yangirete. Bono kerangire rina chikondi gende kibarua. Oche komenya muchibu muntu ngamenya eside kaba nyumba ngasoa gosoka. Ama itachi bono maite na tomenya tega muntu bora gari kende komenya nyumba taga nikendo bunekyo. Ngaro bugema bokong. Ngasoka abu ngasoa kuri barua biane. Abona achete ngakora si barua bieri tuko nanyore bese. Iri mwaka
Ilikuwa 2005. Ilin 2005, 2006 nona ringiricho. 2007 nkanyora nana nyari to mugaka abu ngasokera kabure. Karate yakwangirire bwangu. Eliyo gusomera shida. Ewate buru yo saba. Abana abamina banene baragu kanyambara faulu. Ose nakiyaringe. Aba mura banene minto na batugata mura saba. Saba aba mura basaba na royo monerindi obeta banani lisorindi. Lakini bono nira sa mura basaba tare kunyara gotokonya tu ensiye ko gere tu arenga bange. Undo ta yonyorete gasi rindi turate ngai gasi nyero bagwate bagokora. Bonse no bulimi bagokora nto yogwate kibarua. Ega bidio ande kiricho chikora kora. Mbibaru biki kware gukora. Ikibarua gitangani igona akoreta so muntu gite. Ona ari komokonya rende kumu onerikianga. Abare ko nga 1500 ya so mutie. Konda changa. Kera na ruga bitiga tekito nakora semeti ngaringi meti misita. Siro menyata mu kasini yao kwanda wakara koirana. Ya na ruga to kana to kamenya na baisike gete. Para bia. Abaisike to ameta wale kuru kusharoni, oyo ndi mprenda. Okay. Abairi guse abaisike mwanyora. Ya baisike tu. Mukamwa ko kwa nyumba komenya. Ebona. Nakyo mabwale. Buku mana mabwa beto bakong. Lakini na watu wale kwa tema sto kunyara tu aragira na gokora. Ona tukwane rangu inyo mangwa tawo kwano kana mwaka inyo mondi echete nande ndimumera nete nande ndikwa chete ku decide kwenda komenya tena ro buge mabwa kongire ebona na renga tinga ya tikanyoro mugaka nkana nyoro mugaka agabu tukamenya bwa sense mabu kiricho nande tera tu amenya abu kiricho tukamenya sama tukara mangi abu no nyore to mwana no yukabire mwana mutangani kana amanyorete akoratiga igono ngo goto mwana manene na wato mwana manene kara kwana nange studio mwana manene ndiko manyora tutara ende nyiwa mabona umwana manene sirenga kwali umwana manene amanyorete kana akona ujokora matemwa form 4 December 25 ana nyore to mwana manene nabo bakongubwa rengo ro sana usenyente gotenya roko ebinte bingo maita matema na baguguchira mwana ye kwanyo metu ga gosikwa manyorete kaina amanyorete nyumba ebona nakisabari yarenge kanyora umwana ne family tiri kunyara byeyiga no naba amatikero kende ndave experience ikivyonse nabo bakongubwa rengo ro kerana kero kwarengenda meta baisika bangi tugwatumicana bora arengere no nyurusi aye torengere tiboyo nyiranga turunga ngakiyanyarikanete okenyora kuwabeire mulito nande ndi yarenge nande tatu mwawo mwana uyo kero kende nkuga support yarenge nabo bomaene motegereri nabo yanyarekanete yarengo mutinyo gatatu nyorete to 5 to 4 bono kerana nyora mwana uyo kinde form 4 nabege tiro kia beto ro sana ekora nabone yamate tikiti kote magongonya umumuru na barugete ugunti gabu kai akuruka agoteba mwana tari agate mwana tari oya nebo nbono bugima bukanga so gotegemea ari nitibie kana nakwa nari gie sinkonyora nakora kwaragiriri bugima na mete kabiro bugima getopa kwa igo kwara kwanda kwari nandu kuira ne school ena bana ari kwanda ekondo nakora sisa kirikia maragoba anda nari mero muntu sino mugundo ngo sini emi na nyona ngo ure sabuni sibiri change ichi umwana maroba gingo mambina ande school ndagirere na kikwari kanywa ndagira utwaye konyora nyumba na umungi nari gukora kivya koro sport twese nakia ibuli bate betobona akaro kwanyorira umwana nyumba chintu meta bagusi abibuli bagusi abandi nabo bagukomye pikuru nyumba usa abandi bakotebona itachiri gisa kuikwari gwetachira abibuli bawo nakibire tegenteke kanyorira umwana nyumba kero kende nabana bamindu bandi abana baminto bande nabo batemete ko nganga abande lakini lewe muibuli nabande ninga kitari kintu kya guchigwa tari kintu ngakia kya bosoku ne kwala ta se kinyuro nteme kolemereri lakini na temete kolemereri abule na matemu na mange kwale konyara bachi sachinde watanya tikanyore sabuni sibesini bibi umwana sabuni yabege tiro sana konyora lakini abana abande baminto ngo teba sibanyare to ko bagongonya ebangeta advice bagontenga yentongeri kebe bino rakora posoni onyore kugukwa umwana yikwanyore kare magokaite na bato kumurine na bato kumasomi bona umwana banyarite kukina kare cinjira cingi mpaka bonega na arasa bibuli bana umwana miakerenga boneke umwana bonega form tiriari kai umunyaruka usubu no munyarukare kero kende tari kora kubuli nga tato mutonga yari sino muy karanso kwa mweresa na bongo mapena bakumanya okay
Omwancho murigereria igo turi na Nyanchama ime ya Masimba ward ase Kenyoro gose sub location ekorokwa nga Enchoro ime ya Nyaribari Masaba constituency ne county ne ya Kisii ase Nyanchama genderete ko ngomugano ye ali etiro kurukare metaba gusinto manyete ngwiso konyorera umwana nyomba kero kendo tarakure skuru igeko bamangana amakong nigo konyora abantu bamino bakwanga buna abamwe abanyanchama n'abandi mbaro bari ko momoya na kumusupport umoroberio orasembea ni gukurko na yaeteire okoreto mona inche Sara Nyarangi ontita turi na Nyanchama agendete gontebia mange Nyanchama ngukwanira kwarenge bano gwaikire kericho wakorere chigasi egere bwi sustain kero gendo otomero muiboria besa ari ndiro mwana uri gwatigetenga pap kwanyorero bwanchani ngakiko yoroto bwanchani umusacho yuko gakonyomete gwanchite usina singincho yemichando umusacho ganyomete asingincho urendo bakongubuga rengororo tukamenya nera sama tukara mange ntamanyiti sobo kai bono kera yachi goikera namugusiro renge jano musigisi kai wata tokwandrogora oltugu mama eke sigisi ngo kigona nenge manyete kara yokwana nkwani anga mbiyole Sara yo mune Sara oltugu jamge okanyora mo sigisi tukamenya sama tukara mange kurutuo 7 mwara dated sera kanyora taiga mukaenda yantu wara puseti ayo kakenya nime teka kyo mwaka oyomo bona kurutu 2006 ngagirete mpaka 2007 larimo nyoma ina 2007 bona tukamenya keriche taoni mpaka 2010 kai kurutu emiaka tetemegi otamanya so ndaramanya so otali mo tebi ngangire sein tabona ale como tebi otebaki onte inga kanyo mwaka ngo totogene kuruka buri no mae tobe kuma kumukunguna kitokwaye masaje kumatenga ngire bona kuruka buto kamenya otamenya tase matuka mange 2007 yebaka 2010 omwana nari gati yago sibado muranyo bado nduranyora mwana okay bona kera tuamenye bogumu na botagendete komenya bogumu ntobwa taro mwana uringa bwatanga tikete kabieka ngasikia leo kore eka sare kwa nchi kase chioteri ale kwa chioteri chine abuno na cha kwa ngubu mango cha konga bure 2013 yes tukadecide tukaenda ka so bobo kera bona umwana ukabere oburto umwana ukabere 2013 mkomote ya bona ngireka obona njite kasobo so bana achitaga cha kantu kutabwa kaira na guja kiricho kai bona no menyere to bugima getobo ko nabu bunte tonte kwani akara kuirite ke gusa chitu kumanyi omochi umanya na baibuli umanya na bana bamwabo kero kende ngirete bujangenera bana bamwabo umanya no omochi ewa bona kera na ikuma eto yo kare korari etauni to amenya to bugima getobo ko ngwe korari gosoka chitinare gosoka uri kwarua konyunkanire ewa bona kore tatu arage tukunda atarete abo to kurara igo njara nyenepi alibona nimenyete kaga abu ngomenya nkonyora umwana era kaira ne tauni alinyorete umwana kuruka buno nigitamba ki umwana ngagitenga akuninuria so mwana ogo kabiri mwamenyire Kericho town for almost karibu miaka 5-6 ira kwabeire ndo amwira kuire sobo muchikurara ochiro gotigiro ontigire wasawe buri abo kwanyorero umwana still nyoenge tamba Nyanchama ameno bande mana yabisangu kwa wa kara bwaterera bungira nonte bibugimu bune experience wanchu murigerie tolenya Nyanchama aiga Masimba ward ikinyoro kya Enchoro no to gukwana kurwa ngwira na tole agendera gonte inga nararia ya onyorero umwana for the first time otigiru to sukare kabime yomoroberio onayetere omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase
nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono. Ya ni gaseti kare gosoma. Ya so online ga buriye bintu swa busa Ndizi TV le bintu biro. Ndizi TV? Ya ngo mungainore. Tari Ndizi TV News. Ndizi TV News. Sacha Ndizi TV News. Ya wana digeri wana bintu. Akai. Nono chomurubya kabisa gwicingero na papa antivirus. Bintu robira Ndizi TV News ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV News na YouTube yabo Ndizi TV News ke aye nayo mokora aye na gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo kana to gonzonja soa asakuru kwa Ndizi TV News e Facebook YouTube yaito Ndizi TV News omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chigosoria chikoleto na ndemo papa tivera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzubure wo mogusi Ndizi TV akino meto bwanzuborobi ai thank you what about Ndizi TV News aya Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ganire na ndo mwanchu murigereria umurubirio na yaiteire ase tukurigereria emegano yaba mintu ari bagendete gwitira samagima abo igonye gukagete ngana yabiko gendete gwitira agabo nyanja mangoyo ogendete kongerera asoboime iyo kwaro kinga abantu mbagendete gwitira lakini bado mbabwata chinguru komenyo bugimo boiga tumenye ta sense yiga obo maene ngoteba njira omu muro na bangirite mbakenga ya sobo ngaiko buna bangare bisete ngaso asengeyo kera na banga borojeriri chikondo twareko na kwana no mongino uyu uyende mama barinde bona kwanza karwo yeto na kimwalo kuigwana kiluga asengeja no mugusi na bangira bari na baime obo maene tinare kuuge sigisi na bare kukwana buya lakini kwa inachakire kubwate keme kama kana alenga alikericho na bayare wika jinsa chinde baro sigosine biasi na bianjire babeke biasi bichisani bama kondira kabakuri kaliko kabakuri mbara biye bike bya abana na ibago nsafu kera bambekere nje bona ntare kunyaba tena kina kimwambekere bikeiga ntina kwate ndage nakoraki nari bama kontebi ari okotengasi bwate bunda mnyakaro roche nama kubogori chibunda tware kuchera roche bwatera neti bag nama kubogori bundeli nanda roche bunde tokonbekere metungi sita na wirie bunde nareta maji nabeka isiko gali kera nabekira maji ayo bama konteinga bona igento keroro sangri mdo nyombo chako kosi osibi elibese kembayo mechoyi chikamati njia ngororo lakini chikamati njia ko ende biashara chisa chinde chia maro nasi bintu birina kora nindo setega iga
mugundu nakang'anyete ng'ene nchikoburukana negetija naruona nachi naburuka egetija kiri nakuona naira nagocha roche narure roche bono gocha nayo chisa chogwesibine chisa chintambe aya matuka ikirengo chikonyora ande bono omwana nabo yabete egetiro sana yarenge chinsangi orite chia botuko nchora mbesa nyagitari nje nabegete nabwate kara muga kotare gontomera besa nje nyagitari Nkyo thari gutumira beso gutigire kuchire gukora igasikiricho. abona bona achiete nabo nje nabete ngochikumwakire esimi matuka manga akaba mutecha kera mutecha ngate ya uri atigangira ne guchari kericho tocho koro maburitu amenyete komo uri bagante ya remera no to nabo toko konya lakini bona kera ikenga kinyorite ritukeri mokera nachi konya uri umwana oyo arabi buri bakamwakire esimi musubati ndo gwatoreterete ga kandi ndo gwatotigera na kigwatu tikumotigera ka igarinde nabwo abona rinduete ga abu mumuruje gutuma siringi 500 500 echi na iboiro ngo mwana mambi egwibo tukobunga iboro mwana 500 chiri bono ne sukari tokugura egetamba tokugurira omwana nyagitari ngo chiera Nyagitari kwa manyorete usenka. ya ina nyorete omwana ka Okay. bona no nyorete omwana ka gaiga abangina bari mbatagete ndebesa yabo no cheke kegusibu na kere na batagete besa yabo bona obokongo na obwa bete ga bunginyore ngachandika sama tukara mangi jana yanga yo mwana njetangurire tinange tamba atangurire tinabona amenya tega sobo kimagete obokongo sana baka goikira bino abana bana bana bakinete iga Umwana ukabere. Uyu ukabere na yaro lengemba. no mwana ukabira Nkibona atari guchira asengenje kwanyoriro. Bona esababu kunyomerete nererie. bono giga kera nyomete omaete na ne egetiro ndo tu bwataro bwanjaniri anyomete riri ngima igongo teba iga gaki umusaje obwanja no bwa maisomi etamanyaini ase nyenja ina nyaeteire mwanya bantu takunyara gwetera nabo tu amenye to bogimage to bokong baka bone guikira ase to kumenya agacha gocha kerachi gocha obo maene gache te buno umusaje ori oseriri kurubuoya agacha goika moche musa Bona mwana uyo ukinire emetinyerenga. omwana achete kero mwana gwate mitinyi nane Wa. obogimage to bokong Bona kera kuire na nkia goteba nkia atari guchira nkia atari gutumira chibesa. ngane chibesa ta bwata lakini ende kuringana na koranga na babwato mukungu asamenyate kuruga abuto kagendera nende komenya agacha kagakora matuka abere nda akaira na kericho ngaya ni ngende bona njikurie kibarua asanga ntume chibesa gocha nende tokonyera abana abaigarene Omwana. iyo mwana uri stina achitenga murusikari bona kana murusikari Gwachite ukaira niyo ya manene. yenga mureta nende gati gacha komenya sirende oboko ngene na machirende chinsa chia marogo Igo bakaba babere. Aigo urugete mwawo bono kwarugire mwawo ose no muramu mukuragira. nabona achitenga ruko mwana ekari abete egetiro nyomba agaigoro chekere gento nayo gokora uchigo kora nde tokonyanda gero kuri kwara ranjara mambi kwaika kwaboka nayo kana mugono matinga senjara kwara ire ari nyomba kasabuni kari kwagora chikamazi chawa sikabisiri chianga chiaba etora chikonyora mambi osabusiri janga bona ngarege tiro ngero tigangora tiganso ya mwane Tukabwirugere. bona akera naruga obo mana bege tiro kia betoro omwana okera chawo chokora kera ase iko yabete getiro sana Oyogo manene. bona nginyorite ngachibesa na abantu ba kinyore bambwate seti bakanganyora chibesa mwana guchire school bane uniform nginyorite no mungina Margaret yongorerete nane ngumwakera ngambo ya mono sana anyare ko bagakuna kuboka asale Margaret ni ngowe. Margaret yo no mungina orengi bune chirani yane rende o mana bona arengerete ngina ne guchika lakini bona njugo pima ari ase family ya ase ngoji asta yongo chikomenya umungina tago chikonga morembe tata tago chikonga morembe gekogeranga igona abante ati enga kigete bare ko ndigerie gase nangite nkanyoro musajo tugachikomenya ko mangaranga ne getiro ngera ase family yeyo Ukarobo no ngakwanyori rugo. bona ngarango na guchika asta yonda achikomenya lakini bona baye ikera ka twanyarira komenya ekamenya goikase gete ya bono ukaumbia. ekamenya goikase gete serikali egatosona na imenero abo mana bya tore to borimo Asumwari gorimo. abo bona se korokuma forest nabo to ore to borimo Mugasinyo asemoguchi. bona batu atekarite getigoro abo bona mumuro itabwati borimo anjo manyana timbwati borimo Na kibaru ndeta yobo. na kibaru ndeta yobwati Abana mbabero bwati. abana mbabere mbwati Na kibona yanyari kandi tumukamenya na kimwara gukora obugima bwakera rituko mpaka mwanyore gento mukori borimo mubwati gasi ondeta yobwate na kimwa yanyari kandi bakamukamenya. obona kera to uru borimo ase to amenya te family engima tari nganju to gato uri to borimo to uri to abanta abange se county engima ye kurukumao au to uri to borimo kuruga abga to uru borimo ne serikali ekaire gache kabeke mete na watu arenge umana botu ite tu to gasari kuruga abwa sayo
tukaira na guchakira umuntu bona kurigiria asa komenya abo najeta so musamaria oyo muri ngo mugusiyo menya ta sayo agankonyo bomenyi ngara menya ase nyumba mwayabu aya na bana bawo nje na bana bane umusacho tumete asachi umusacho ubu najeta akagendera niga gachaga nimbaka esimi yonse akamutecha bona bona ngasogo etegemea menya ta ase umugusiyo yo minto nona menya sa matukara mangu mugusiyo yako na gongonya bakabone gacha gwikira ngata ngaya yo muntu kakora kirikere kere go chimotu na bongure na gochira sense moya baibuli bane okay okamanya kubatu kairana abona ya nete gochaka abona igete ka baibuli bakangokera o maene elindiro netenka ngabona gongira nete 2018 bona abana mbale ngubwata bona gambwata abana batatu bona batatu na rutarante byumugano bona kenene na gochaka 2018 yes nkaika kana ndo bugima bona ndo bugachiboka konga mbukoma nande kera buo manu mugakuri kumaya kungakire simi ngaya nanyorire kinga gaiga obo maene emiage yonsi yokuruma gochire 2018 nando otubuke agatubuka bona okumaya konte ngaya ya nanyorire omugundo nchurende tokora kitomenye nando mana na imugete kuruka ngande ngana kericho nando kabange sabari ya mabuko ochikericho nande bana kera tuika kericho gaiga nonjiete tukanyora na banya nabagurita kainga na gakeje point ibere abona tu amenya kwa moto kamenya ro gimabore obugima rendo buya lakini astayo bona ro chenjiri bona aseta yo okulema oburemo chibuchi point ibere ne nyumba yoka astayo okulema abona oikaranste sikabu uire marogo bande kibarua arete yakoreta buire marogo abana baganetie skuru kera abana baganetie skuru ntubona gaiga none yanga yoka yokobeka na bera abegetiro sikaye kogera keri chao iranete no mwana manene norio kabiri abo bora njete gaita so mutinyo njere tane ngaba muri toyo mwana gatatu bono mwana yo makoyo gatatu na omonyorete keri che town 2019 also 2018 eyu 2018 2019 mukagendera komenya padu tukagendera komenya so bugimo butamenyate tuchanda ine dinda changita igo umbwatire ryo ngita ondu taguchisi konta iganda seino bono gakisa ritibese chitayo kuchira seino ona are koremereri na koraki na bere bu birane marabanere na guchinyumba na chinaso ya nyumba na koraki na ara akya uiterangi usene chibese kwa muna nkirindo tare tereke gyo korine to chikuragera rende ma kumoninga na ari kurigeri aya aure na moko kwa sara nyumba magwasa nyumba tana kupura uguita sabana so uguita sabana batali na bare kongita sabana bare kai abana barabungu baita arenge tare guita bana nae buyeka ngitambukire gikwari kuimuki jo mundanyo guita bwire bone gendo na chite ngarengera ringaranga ganje ngo umisa nani nchenda ubugima no bwane abona iranete gochika ngagenda rende nkaberaka abona omusamaria yo marwete akandeta elindi kwa cha decide kuirananga 2020 nene ngatigangira ne gochika ngabuguri kere kiane bebinde ngamutigera sina atige tu chinyumba gabu chingabuguri birinko nyara ngacha ngaline gari kanali ne gari na bwate chibesi ane kwa na akorero na asibiri konyo muswati onde chianga akanga chibesi chiririanga ngaline re gari ngacha mpaka abona igeteka ngacha kanya buri bana no bari bagante karibu anchama kwiranire ngabono nande na bana batatu bono aiga ngayikuira na guchina nde ngakia bana bakuragira na kia bana bakwende school bono na bore nete gochaka gaiga eka babo negetiro nyumba abana mbaka netie school fees nje bye komanya ninga netindagire ngoga netio beke yanga ninga netimbeke yanga ngurwara bali mbaka netie ryogo bono ngamanya kubate ndana jete kwa kesabu ngarengera yango enda ndi kuna no mojibo muntu mokorere gasi eka eranya reko baki ngosomia bana baiga abuna jete nganyoro musamaria umuya musamaria akambwa to kabako akande to enda bwana ngokoraki ngori kokore gasi bono bunande iga nonde bo mochibo muntu nere ngokorere gasi oboko ngakana abana ngosoma bali ngochi bali school lakini buna bona iga naro yore form 3 nabo yabetegetire kanene sana ege kogera school fees nabo yamineta asinini bakara bese mbere kwa na bekiraniri bore kuja ko nare kuja ko mokonyiro umwana yegachire school obo maene ogotasoma okugosino gotamenderaria amatem usina matem ajete nabo muntu abwaje takabwata bese nabwata sesi mime siminongo aja chibese akaniyo libwese mpesa ngakianya lekanete umuntu uko narenge mugundo ngona kule mande ogwa kesimi aro nayo kolo kusirio ndiye kinga motebye nje kolo kusirio ndiye ki
No ibere 1986 yani ibere 1986. Namba yako ya mpesa nere ngamutige nere yu. Aya sawa. Nona jete msuari ngamutige ati na jete msuari. Akamenya konte ngatumache pesa ichao ochie msuari tukwakitifete rirende. Msuari ti mundu taire nambe mundu ra utumie nambe yao. Gabwata chibe sio besa buri angita 13000 810. Gabwata chibe siringa chibeke msuari. Jiye nambe yanga 0000 12121 besa buri bukagenda. Abwo motegera ni wantikete nemechando ndrete ndari kurara. Abu wantikete ni njande kitabana batari kuchi sukuru. Akinya sana bategera ya bandu bakuriye TV yego akimana kuba magonkonya. Amwana boneka ni sikari. Taranda school. Aya mwana tarachi sukuru. Aya gosoma. Agosoma sendi zipiriani viticha. Pole. Nyasaye naro. Nyasaye naro uri gotowoki mambi botambe narango korare ko nekiaye. Bono nke kigiyako iro moyo Cecilia. Wetira mangana yonsi ipigo cha mutugaiga koruchinyo koruenyomo korubutako bwensi koruma abukuri chibesa konyo yani gwetiganire ogachirito mwana efisa. Abuna ngo chugwakere mpesa. Babanda ba Safaricom bamaye nteinga ngende ndi boti police. Bakera ngo ika police ni chibesa batageti konkonya. Bona bana bari siko karaste yonda nyore anire sinte yo manyeno yo ngokorere gasinga anka bese ngendere ko mokorere gasi go chimutu egasi ngaskio korare gasumuchu asomuchu gonde ngokore gasi yo kuri sikiombe na kumusibiri chinyomba ne chianga egasi yonsi ipirende asomuchu na bango nyaranga bangokora au wakano mutienyiri tuko bose wiki nika kunga kana asomutinyi. Okay. Bono Cecilia na iguru muganogo no murigereri o iguru muganogo gasenjera yo gwikirano Wanyo wikande iga ukwo moyo oigunga ense yonsi yandosiri onyangwana gukumoyo nkiki kigenderete kukowa omonguso usinkiki kigenderete gukora utano gukwo moyo genderete pakana konyoriga mbali nga wetere makoni mengi kurumega aso umane ngujikura ne sites nachi kolengera ringa nyare ko bagingo ita bana bakunyara baguchandika nate ati ko monna nyasare ro bwato kubwa nero kurukera kama nero anya ko kuira abuno ko nikirindu ke condem ngongo chule kanisa gujinde kanisa gombia bono abantu mbare gari isiko bagwetire mechando bune ya Cecilia nyanja magwetira abandi berusire bomoya abandi batindekiru ndo gwetenga ebikesi ebinge bono gusiya ito abantu bakari kwengenta Nkiora atebyo matagarari orinero gwetera amangana bunaya kwanyare ko bagwetera gukorigereri gutumike kamereri inse yedeke yamoyoka gongote yaba abarigereri bandigete kuri ase TV ye ndisi ngabone gabunande ga nanya eteire nyasaye nero gokonya anyandiriyo kobwa bakimunyara ko bamogongonya simukunyara eko gara abana buna boneka nisiko bare elitimka tikene yose kinanyare ko bagingo bakonya okuna kugo sabakwane ngonyara ko bango batigera Miyam abantu mbagendrete gwetera ayara mange nanda mabe mono lakini kuraso yo mtu Cecilia onyalere ko bakagotebanga nyasaye nero gereta kubuka kera rituko arengera ringwe kora bono lakini aranga ingutiga abana bane na ni mete ngweterora mange onye gotete gotonyora na buguturikere ujumbe gweteraga bwase nambe yo gweta se screen yawo tochibaka usore nayo sange na intwe egeroto konye na gotogo gosemeria ikachinga kichinde naende imeyo morobelio na yeteire nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita nande botambe nigo bagoteba koramaya ogende Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya